başlayalım. Kime verelim? Böyle hanımefendiden başlayalım. İsterseniz kendinizi tanıtırsanız memnun olurum. Filiz Elma, Manisa'lısınız. Manisalıyım. Buyurun. Hoş geldiniz. İyi ki Manisa'da bizimlesiniz. Şimdi referandum oylamasında ülkücü kökenli seçmen sizce ne diyecek? MHP'li seçmen ne diyecek? Ve başkan olduğunda Sayın Erdoğan, ülkücü gelenekten gelen büyüklerimizi, MHP'li temsilcileri layıkıyla değerlendirecek görevler verecek mi? Teşekkür ederim. Tabii burada öncelikle MHP'liler, Milliyetçi Hareket Partisi'ne mensup arkadaşlarımız ne yapacak? Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı ve Sayın Bahçeli bu anayasa değişikliğini teklif eden şahıs. Türkiye'de de facto bir durum var, fiili bir durum var. Yani Başbakan seçilerek geliyor, Cumhurbaşkanı seçilerek geliyor ve bu iki seçilerek gelen şahıs yerine bir başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olsun dedi. Ve biz de düğmeye bastık çünkü bizim de isteğimiz böyle bir şeydi. Ardından parlamentoda, Anayasa Komisyonu'nda ve parlamentoda bunlar değerlendirildi. 339 oyla geçti. Daha sonra Agora'ya, meydanlara indik. Halkımız son sözü millet karar verecek. Milletin vekillerinden sonra. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçmişte Devlet Bahçeli ile çeşitli zamanlarda rakip olanlar veya rakip olmak için çalışanlar, burada onlar farklı düşünüyorlar. Onlar hayır kampanyası yürütüyorlar. Sayın Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatlarında evet kampanyası yürütüyor. Ben burada çoğunlukla ülkücülerin evet vereceğini düşünüyorum. Neden? Türkeş Bey başkanlık sistemini istiyor. Sayın Muhsin Yazıcıoğlu başkanlık sistemini istiyordu. Ve Sayın Seyit Ahmet Arvasi merhum, ülkücü hareketin ideoloğu, en büyük ideoloğu, Türkiye pek kıymetini bilmedi. Türk İslam Ülküsü adlı 3 ciltlik bir eseri vardı. Diyalektiğimiz ve estetiğimiz, kendini arayan adam gibi eserleri var. Büyük bir tefekkür. Çok büyük bir tefekkür. Belki de Erol Güngör ayarında, belki Erol Güngör'ün üzerinde bir mütefekkir, büyük bir pedagog, büyük bir eğitimci. Bu şahıs da yıllar önce 1979 yılında başkanlık sistemine geçilmesini, aynı zamanda başkanın hükümet başkanı olması gerektiğini söyleyen bir kişi. Madem ki Türkeş, madem ki Muhsin Yazıcıoğlu, madem ki Seyit Ahmet Arvasi başkanlık sistemi istiyor, ülkücü arkadaşlarımızın da evet diyeceklerini, bu Cumhurbaşkanı hükümet sistemine evet demeleri gerektiğini düşünüyor. Ama hayır kampanyası yürütenler de var. Ama buradan çok büyük makes bulacaklarını, çok büyük ses getireceklerini tahmin etmiyorum. Bu referandumun, ben zaten referandum başlamadan önce şöyle söylemiştim. 338, 341 mağlubuna geçer demiştim. 339'la geçti. Sonra 54-58 arası oy alırız. Agora'da, meydanlarda, milletle dedim. Bugün yine aynı düşüncelerdeyim. 54-58 arası bir evet oyunun çıkacağını tahmin ediyorum. Çıktıktan sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olacak mı bilmiyoruz. Aynen rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun söylemiş olduğu gibi bir saniye sonrasına hükmedemediğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Bir hayatı yaşıyoruz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir gün sonrasını bilmiyor. O da bilmiyor. Allah biliyor sadece. O güne çıkar mı çıkmaz mı Allah hayırdan ömürler verse onu bilmiyoruz. Aday olur mu olmaz mı onu da bilmiyoruz. O nedenle ön yargı olmak doğru değil. Bu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsına müteallik yapılmış olan bir düzenleme değil. Bu Türkiye'de sisteme müteallik bir değişiklik. Kaosların, koalisyonların neler getirdiğini. Yani biz 65. hükümetiz. Eğer başkanlık sistemi olsaydı 23. hükümet olacaktı. Türkiye'de 3 aylık hükümetler vardı, 14 aylık hükümetler vardı. En uzun koalisyon 3,5 yıldı. Ve o 3,5 koalisyonda da bir misafir vardı evimizde. Her akşam davetli misafir, hanımefendi işten geliyor, tarladan geliyor, esnaftan geliyor. O misafir baş köşede oturuyor. Veya beyefendi tarladan geliyor, işten geliyor. O misafir baş köşede oturuyor. Hanım beye soruyor, bey hanıma soruyor. Kim? İMF Başkanı Koterel. Evimize davetsiz olarak televizyonlarımızda her gün onu seyrediyorduk. 1 milyar dolar borç verir misin diyor. Ama yok diyor. Ziraat Bankası'nı ipotek etmemiz lazım. Teminat olarak Ziraat Bankası'nı bize vermeniz lazım diyordu. O nedenle o koalisyonlar dönemini hatırladıkça Türkiye'nin çok zaman kaybettiğini biliyoruz. O halde zaman kaybetmemek için Türkiye'nin
Güçlü iktidarlara ihtiyaç var. Sayın Türkeş'in söylemiş olduğu gibi milli devlet güçlü iktidar, tek meclis, tek başkan. Slogan bu. Sayın Türkeş'in kaç milletvekili var? 3 milletvekili. Nerede yazıyor bunu? 9.3'te yazıyor. O zaman başkanlık sistemini istiyorsa, bugün ülkücüler de bunu isteyecek. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ben ülkücüleri değerlendirdiğini düşünüyorum. Daha da iyi değerlendirecek. Ülkücüler milli ve manevi değerlere sahip, yerli bir yapıdır. Bu yapının itikadı sağlamdır. İtikadı çok sağlam. Bu yapıdan hain çıkmaz. Bu yapı satmaz ve satın alınmaz. Hata yapanlar olur, yanlış yapanlar olur ama hainler çıkmaz. Aynen İnönü'nün son röportajında söylemiş olduğu gibi. İnönü'ye soruyorlar, damat Ferit Paşa hakkında ne düşünüyorsunuz? Damat Ferit Paşa iyi bir devlet adamıydı. Herhalde duymadı diyorlar. Biraz kulağında problem var biliyorsunuz. Önüne yazmak yok. Yazmana gerek yok. Damat Ferit'i soruyorsun. Evet. Ama efendim Cumhuriyeti kurarken onlara hain diyordunuz. O günkü şartlarda öyle demek zorundaydık. Osmanlı'nın da, Selçuklu'nun da, Cumhuriyet'in de başbakanlara hain olmazdı. Bu ülkücü hareket farklı bir hareket. Belki savrulmuştur. 12 Eylül'ü yaşamıştır. 12 Eylül öncesi ateş çemberi. Ocaklarını çöpten yapmışlardır. Ocaklarına küçük küçük odunlar taşımışlardır. Ocaklar sönmesin diyerek, ocaklar tütsün diyerek, bayrak inmesin, ezan susmasın diyerek çok da can kaybına uğramışlardır. Hürriyetlerini, istikballerini vermişlerdir. Nihal Assız'ın dediği gibi, çok yolların sonunda bahsetmiş olduğu gibi, istikbalin bitti diye üzülme sakın. İstikbalin değil, ruhun Allah'a yakın. İstikballer gitti. Veyahut da şairin söylemiş olduğu gibi, mekteplerinizde okuduk, bir rivayete göre adam olduk, bir rivayete göre kaybolduk. Ama 12 Eylül sonrası cezaevleri, sonra savrulmuş, yurt dışı, sonra Büyük Birlik Partisi'nin ayrılığı, oradaki bir ayrılık, daha sonra da hep muhalefette kalmak ümitsizlik meydana getirdiği için güç olamamak, bu ayakları bu topraklara bağlı. Evet, dünyayı dolaşıyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın şu an bile değerlendirdiğini düşünüyoruz. Mesela partimizde Naci Bostancı, onu kere yine aynı şekilde mücadelenin içerisindeydi. Ocaklarında yetiştim. 7 yıl idamla yargılandım, cezaevleri gördüm. 17 yıl MKYK üyeliği, MHP üyeliği, Yüksek İşleri Kurulu üyeliği, Genel Başkan Yardımcılığı gibi görevler bayanlısı oldum. Çok önemli bir görev. Benim için ben yaptık görevi 8,5 ay kadar görev yaptım. İnanarak yaptım. Aşkla yaptım. AK Parti'ye hizmet ettim. Türkiye'ye hizmet ettim. Arkadaşlarımız var. İsimleri şimdi Murtaza Zengin gibi. Daha iyi yerlere gelirler. Biz akıllı olan herkese değerlendiririz. Sayın Recep bizde var, maddede öyle anılabilir mi? Ebu Vakti olmak, İbn-i Vakti olmak, Vaktin babası olmak gibi. Yarınlar ne getirir? Ama için ben güçlü bir lider olarak, fenomen olarak seçileceğini düşünüyorum. Ama şu da yanlış. Efendim işte
1000 yıllık tarihi var bunun. Eğitim seviyesi. Bir de Menderes gitti ne oldu? Demirel geldi. Demirel gitti ne oldu? Recep Tayyip Erdoğan geldi. Türkiye'de çok kıymetli. Anadolu'yu, inşallah Türkiye'yi yine süper devlet yapar. Öndeyiz. Bugün bu bölgede Yunanistan'a bizim 12. büyük ekonomiyi 11. Efendime söyleyeyim, 3. Selim'le 1. Selim Fatih Bilgi, mutlaka insanların, liderlerin de çok Menderes'le Mesut Yılmaz'ı, Menderes'le Özal'la Mesut Yılmaz'ı bir tutmamız mümkün mü? Zor bir coğrafyada, zor bir ülkede. O nedenle Sayın Recep Tayyip Erdoğan güçlü bir lider. Hayatında söz sahibi birisi. İnşallah bu değişiklikle beraber, icradaki çabuklukla nedir diye sorsanız zamandır. Ama Kur'an-ı Kerim de zamanları mahkum bir daire olarak kabul ediyor. Yine önüme gelecek. Canım bugün zamanı lineer düz çizgi olarak kabul ediyor. Giderse bir daha yakalar. Değerlendirme. Bugünü değerlendirme. Şu anı değerlendirme. Batı toplumları bu anı değerlendiriyor. Anı değerlendirerek yaşadıkları için de çok çalışıyorlar. Çalışmaya ihtiyacımız var. Ben bundan sonra ülkücü doğru yapmak lazım. Ülkücülük, bir milleti, bir devleti süper devlet haline getirme hayalidir. Yani nizam alem, için yola çıkmaktır. Amerikalılar yeni dünya dünyaya nizam vermek değil, aleme nizam vermek adıyla çıkmayalım. Yani her Amerikan devlet o Amerika'ya yeni dünya düzenine yemin eder. Elini de elini kaldırarak